Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, mumenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ego, turasanga abariko bararuka ubu hariho imico n'imigenzo y'aho hambere babwirizwa kumenya kugira bamenye bati mbega Uburundi bwavuye he, none bugeze he? Hari ivyo bakeneye kuza baramenya ingene Uburundi bwari butwawe aho hambere. Nuko rero muri make twabwira yuko hejuru igihugu cari gitwawe n'umwami, hanyuma hakakurikira abaganwa, hakaza abatware. Ivyo ni ivyo twashoboye gusanga mu kiganiro twahawe n'umukurambere Regina Ngendankazi wo mu Rutana. Aratubwira n'ico arico umukura. Mbega umukura yari nde? Yarajejwe iki? Ivyo nivyo dusanga mu kiganiro yaduhaye. Hariho abanyeshuri ubu bababaza bati mbega umukura ninde? Gukurira umwami vyasigura iki? Ivyo vyose rero reka tubahe inyishu muri iki kiganiro twagiranye na n'umupfasoni Ngendankazi, n'umukurambere w'imyaka 104. None rero reka ndabaha akanya mwumvirize ico kiganiro, mu nyuma ndagaruka tubandanye tuganira. Ikaze ni rwanyu. Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka. Turi kumwe n'umukurambere ngaha agira tuyagire ivyo hambere. Amahoro cane nyoko. N'amahoro cyane. Yego me, wewe akazina kawe ninde? Ngendankazi Regina. Ngendankazi Regina. Yego, none ga mupfasoni, wowe ufise nk'imyaka ingana gute? 104. 104. Yego, ndumva uraburiye. Ubu turi mu mwaka w'2025. None wewe woba warabonye umwami? Umwami? Umwami jewe none umwami ndi yari Mwambutsa. Umwami yari Mwambutsa. Yego, irindi zina baba baramwita ni irihe? Irindi zina? Ntaryo namenya. Yego. Iryo menya menyesha izina ryiwe ko yari Mwambutsa. Yari Mwambutsa. None waramwiboneye rero? Uwo Mwambutsa. Uwo Mwambutsa. Sinamwiboneye n'amaso yiwanje. Yego. Mugabo rero. Yego. Ariko naramwumva. Nari umwana mutonya cane. Naramwumva, nari umwana muto, ndi namubonye n'amaso. Yego. Ariko naramwumva. Waramwumva. Ukumva bavuga ngo abahehe? Aho yaba. Je urumva nari umwana, ntaho natahura. Oya, sinahatahura kuko nari umwana. Ivyo vyo gukurikirana aho yaba. Yego. Ntabwo jewe nobimenya. Yego. Hanyuma ukumva abaganwa nabo bavugwa ico gihe ukiri mutoyi nyene? Abaganwa. Hariho umuganwa Makere. Umuganwa Makere? Waramwumvise? Umuganwa Makere. Yego. Yatwara amajahe umwumva bamuvuga? Yatwara. Yego. Yatwara ahantu Bukirasazi. Bukirasazi. Yego. Hanyuma urumva agatwara igihugu cyose, agatwara na Kibuye. Yego. Urumva rero ntiyatwara ahantu hato. Yatwara na Kibuye. Ikibuye naho ni mu ntara yahe? Ya Bukirasazi nyene. Ni muri Bukirasazi nyene. Yego. Ukamwumva? Ego, nkamwumva. Nawe ntiwari bwamubone? Oya, abo sinari bwababone. Warabumva gusa? Narabumva vyonyene. Aha, abatware? Abatware. Hariho abatware Mandevu. Mandevu? Ego. Niwe ico gihe yari umutware. Ego. Eh. Uwo Mandevu nawe wumva atwara hehe? Uwo Mandevu we yatwara ahantu hitwa enge numvega yemwe, hitwa Ego. Itema. Itema. Ni mu Ruhinda. No mu Ruhinda. Aho ni muri Bukirasazi nyene. Iyi muri Bukirasazi. Abo bose baduguza amasoko, abo b'Itema ni mu Ruhinda. Baza baduguza amasoko. Baduga ndetse n'ahantu rero i Budacora. None wewe mu mavuko yawe ni hehe? Mu mavuko yanje ni mu Kiryama. Mu Kiryama. Mu Kiryama rero uburaba mu nduze, uburaba aho hantu baja kwivuza Ikibuye. Ni Kiryama kiraba Kibuye. Igome urakoze cane. Baravuga gushikanira abami. Warumva abantu bashikana? Urumva hariho umutama w'iwacu yashikanira umwami. Akamushikanira ubuki. Akamushikanira ubuki, ivyo ndabizi. Akamukurira, yari umukura. Erega bitwa bakura. Bitwa bakura. Ego, barabakura. Uwo mwami. Barabakura. Abakura b'umwami rero barabashikanira ubuki umwami. Yego. Uwo mutama none yitwa nde? Wowe umwibuka izina? Uwo mutama yitwa Biririmba. Biririmba. Yego. Yego cane. Urakoze cane nyokuru kuri izo nkuru zo hambere. Utwigishije turize umukura ico arico. Umukura n'uwashikanira umwami. Niwe yari umukura. Urakoze cane. Murakoze cane, ikiganiro yaduhaye murashoboye kucumva. Sinkekeranya yuko rero mwatahuye ico bita umukura. Umukura, gukura, bavuga ko ari gukurira umwami. Gukura kwari ukugemurira umwami. Gukura kwari ukugemurira umwami, kwari ukumushikanira, kwari ugushikanira umwami. Abarundi rero hari abashikana amasuka, ariko gukura amasuka hari abakura ubuki, hakaba n'abakura ingoma. Nivyo umwami rero yatungwa n'ibivuye mu gihugu. Haba hari imigwi yose ifise ivyiza irakurira umwami kugira ngo bishobore kumutunga. Hari abakura amasuka mwavyumvise, hari abakura ubuki, hari abakura ingoma, gutyo n'abakura ibindi, kuko n'umwami yarambara, uca wumva yuko hari n'abakura impuzu, bagakura n'ibindi yaba akeneye mu buzima bwiwe. None rero umupfasoni yashoboye kutubwira abakura, barabagemurira umwami, hakaba rero n'abakura ubuki, abakura ubuki rero yashoboye kutubwira uwaramenyekanye umukura mukuru i Bukirasazi, ko yari uwitwa Biririmba. I Bukirasazi rero ni komine imwe mu zigize intara ya Gitega y'ubu. Muramaze kumva yuko mu minsi iza amakomine azogabanuka, nk'intara iyi ntara ya Gitega ikagira ayandi makomine itari ifise ubu, kuko nk'iyo Bukirasazi izoba yafatanye na Buraza. Ifatane na Gishubi, ibe ikomine ya Gishubi. Uwo mutamakazi rero avuga ko yavukiye mu Kiryama, ati uhari uca ubona ikibuye aho baja kwivuza. Ikibuye naho ni muri komine Bukirasazi. Aho mu Kiryama rero akaba ari hafi y'iGasongati, nuko abamaze gutembera baca bahabona. None rero mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, murashoboye kumva ibitari bike ku mico n'akaranga vy'Uburundi dushikirijwe n'uwo mukurambere. None rero reka duce dusimbiza gatoyi, atubwire kandi ibijanye no kubandwa. Ikaze ni gwanyu. Nyibutsa akaranga, nyibutsa akaranga, nyibutsa akaranga. Masaka navyo. Yego. Aha kera bari mu vya kera. Yego. Ibi vyo kubandwa kera babandwa. Yego. Agaheza rero nta rwajamwo. Baragira inzoga. Bagira inzoga y'amasaka. Mu kubandwa bagira inzoga y'amasaka. Yego yonyene. Nta ruro rwajamwo. Oya. Yego. Uburo bwari ubwo aho hambere bararya amagari y'uburo. Yego. Canke bakagira imisururu. Ariko ubwo kugira ngo bwo kubandwa. Yego. Nta ruro rwajamwo. Nta ruro rwajamwo. Oya, yabara amasaka yonyene. None kubandwa rero wewe warabibonye? Kubandwa? Narabibonye. Yego. Jewe narabibonye neza. Yego. Umuntu w'umunarugo. Yego. Yarafata icumu. Yego. Akarishira hagati y'amaguru. Yego. Agaheza. Abandi nabo uwo musaba. Yego. Agapfukama ahangaha. Imbere yiwe. Yego. Yego. Ati kirangawe. Yego. Aturankomeza. Atunkomereze n'umuryango wanje. Yego. Hanyuma rero yaba nk'umuntu atagira akana we. Yego. Akagira ngo kiranga. Yego. Ngo ndagusavye. Ngo zumpe. Yego. Ngo ntabaze umwana. Jewe nta kana ngira, narakenya akana. Ngo ntabaze ngo akana. Yego. Ngo nzoguha ngo uzavyara. Ari kiranga. Ngo uzovyara. Hanyuma rero bakamusaba itunga. Yego. Hari abamusaba itunga. Ngo nzaguha ngo ibirengeye ngo ngubwoya bw'inka. Ari kiranga. Ngo nzaguha ngo n'ibirengeye. Yego. Ngo ubwoya bw'inka. Yego. Aho. Kiranga emwe nawe. Yego. Aho yavuga nk'uko. Hari n'aho yacira inda. Yego. Atagira n'utwarya. Yego. Akaheza agakoresha ayo mayeri. Yego, bagaheza. Bagaheza bagatamba rero. Bagatamba. Bagatamba. Yego. Yaza ababwira asoma nyanzoga. Ababwira asoma. Mu mbango rero bakadaha. Imbango. Imbango bakadaha. Imbango ni urwato rw'ikirende. Urwato rw'ikirende. Ni bagwita kandi urubango. Imbango. Yego. Kare bagwita imbango. Nubwo ubona rw'ikirende rende. Bimwe biranda. Yego. Hanyuma bikama. Yego. Nibyo basaturamwe hanyuma ngo inzato. Inzato. Amazina yari abiri. Yari abiri. Waba ari urwato, hanyuma imbango. Ibyo byose narabibonye. Babibonye. Je narabibonye. Bagatamba. Bagatamba bakakereka rwose umukere nguyo. Barara baratamba. Twe abana rikatugonda. Tugahava tugenda kwiryamira. Tugasiga bagitamba. Ingene baja bataha. Twe ntitwabimenye. None nyoko babandwa ku mutaga canke babandwa mw'ijoro? Babandwa mw'ijoro. Mw'ijoro. Babandwa ku mutaga. Oya. Bahengera ngaharya saa moya. Niho batangura. Niho batangura. Bakabandwa. Ego. Bagakerega cane. Bukabakerako. Bukabakerako. Twabana tukigira tubonye bike tukigira kuryama. Ego, nabo bagasigara muri ivyo bakerega. Batamba. Ego. Urakoze cane. Kiranga yanywa inzoga irimwo amasaka gusa. Y'amasaka gusa. Y'amasaka gusa. Nta buro bwajamwo. Oya, nta buro bwajamwo. Oya. Inzoga ya Kiranga ni amasaka gusa. Inzoga emwe y'amasaka gusa. Ata buro na bukeya burimo. Oya. Urumva n'umwambiro. N'umwambiro rero bambiza. Baza bagira induzeye bagahotora urwagwa. Rurya rwa mbere rudasutsemwo amazi. Bagaheza bakarutara rugasha. Hanyuma bakaza bagira rero bakazoza basya amasaka. Bakaza bambira. Bakaza bambiza. Bakaza basukamwo amazi. Bakagira utuntu tumeze nk'utunongo. Bagashira ku rutaro rwiza. Bagaheza bakanikira tumeze nk'udupfusi. Ndatubona. Bakanikira. Nitwo bita umwanike. Nitwo bita umwanike. Bagaca banikira. Utwo rero. Bagomba kuza guhwanya. Bakabira kamwe. Bakajana rero bakamenera muri ya nzoga bahwanira. Y'impeke. Y'impeke. Ako rero niko bashobora kwambiza. Ko niko bambiza. Yego, urakoze. Tuyagire rero ku bijanye n'ibitabo. Ibijanye n'ibitabo. Naho ibijanye n'ibitabo. Bagenda batwaye inzu baraja gushinga bagashinga. Bashinze. Hari ibitabo vya Muzirazuba. Hari ibitabo vya Muzirazuba. Bashinga. Bakagenda bakabishinga. Hama rero bagaheza bakaza baheza. Bagenda aho bagishinze. Baza baratwaraho inzoga. Aho bashinze igitabo. Baza barahajanaho inzoga. Bakaza barajana ngo imibira. Bakaza barajanaho inzoga. Hari n'utuzu. Bagenda bubaka tw'indarungu z'abakera. Ivyo vy'utuzu narabibonye. Kandi na nyatudaro nyene naratubonye. Hama rero nyatudaro bakatwubaka. Rw'indarungu z'abasogokuru. Ngo ni indaro z'abasogokuru. Yego, nyatudaro. Hama rero naho nyene. Baraza barajana imibira. Muri Nyatudaro. Yego. Inzoga y'impeke nyene. Inzoga y'impeke. Ataruro rurimwo. Ataruro rurimwo. Hanyuma rero muri Nyatudaro Yego. barajanayo n'utuntu tw'uturibwa. Yego. Ntumenye ko basekuru bavyuka kurya ndumva. None bukeye barabisangayo. Zembaze ndani ivyo sinaza kuraba uko biriyo nuko basekuru babirya bakabiheza. Wabona bajanayo inzoga. Ndabona bajana. Bakazajanayo n'indya. Ngo ni indaro za ba sogokuru. Indya gasa ibiharage. Yego. Oya, ubushaza. Ubushaza. Ibiharage ntibajana. Oya. Yego. Oya. Ibiharage bajana. Yego, igitabo none caba ari batera igiti kimeze gute canke? Igitabo. Batera iki? Igitabo batera. Batera igiti. Batera igiti. Igiti bagitera igiti umenga ni ikimanda. Umengo ni ikimanda. Bagishinze rero ngo kikaba igitabo. Baragishinga. Yego. Bagishinga impande. Yego. Impande y'ico gitoke. Yego, baratera n'igitoke rero. Baratera n'igitoke. N'igitoke. None bahakorera iki aho hantu? Bahakorera iki? Aho hantu bagenda. Yego. Bahora bagenda bahubahiriza naho bahasengera. Naho nyene baragenda kuhasengera. Naho baraja gupfukama. Yego. Baraja gupfukama muri ivyo bitabo. Bavuga ngo hari igitabo ca Muzirazuba. Hari ayandi mazina baha ibitabo? Ibiki? Ivyo bitabo nyene. Ivyo bitabo. Ivyo bitabo jewe numva ivyo numvise ayo ngayo. Yego. Ayandi mazina. Yego. Ntayo kuri ubu yamenya nk'abandi. Yego. Abandi kuri ubu bandambutse. Yego. Je mvuga ivyo nabonye. Yego. Nivyo nshobora kuvuga. Murakoze. Igitabo bagitera amajahe? Mu rugo canke mu kigo canke? Igitabo. Ico bashinga. Igitabo, hari igitabo batera aha impande y'inzu. Yego. Impande y'inzu, inyuma y'inzu gato. Inyuma y'inzu gato. Bakaza gusengeraho. Yego. Bagaheza bagasengera inyuma y'inzu gato. Yego. Baba barasobanije. Yego. Ego, habahezaga. Haba ari heza. Bagasobanya urugo. Yego. Bagaheza rero bakagitera inyuma. Ego. Ego, murakoze rero, murumvise kandi ikiganiro kijanye no kubandwa. Reka tuzobandanye mu bindi biganiro vyo hanyuma, nkaba ndabashimiye ku kanya kose twari tumaranye. Tuzobandanye rero tuyaga imico n'akaranga vy'Uburundi, mubandanya muduha n'intererano nk'uko benshi bariko barabigira kugira ngo ibi biganiro bishobore gushikira benshi. Mwese ndabasezeye mvuga nti mugire amahoro.